yn Llundain yn Saith Steffan os oes crisis, mae David Cameron yn galw cyfarfod Cobra, cyfarfod Brys. Oeddi Carwyn Jones a Llywodraeth Cymru wedi cynnal cyfarfod Cobra i drafod yn argyfwng yma sy'n yn wynebu ni? Naddo! Oeddi Kevin Madge a Cyngor Sir Cyfyrddin wedi galw cyfarfod Cobra, cyfarfod Brys i drafod yn argyfwng yma yn Sir Cyfyrddin? Naddo! A na pam yn yma heddi, newch rhywbeth yn byty fe, mae'n hen bryd ych chi wynebu yn argyfwng sy'n wynebu'n haith ni a'n cymunedau Cymraeg ni. Mae'n siaradwr nesaf ni yn ymwybodol o'r argyfwng ac mae'n cynrychioli cymunedau sydd dan fygythiad. Rhowch groeso mawr i'r aelod seneddol Jonathan Edwards. Diolch yn fawr iawn am y cyflwyniad ac mae'n bleser cael dilyn Mair Tregyrddin y cymwryr Phil Grice. Tyretha oedd Phil yn fair fi oedd ei sirifau a fi falch iawn gweld bod rai o'n i wedi cadw'n statws o fewn cymdeithas tra bod eraill o'n i wedi cael ei danfon nawr i'r brifddinas ymyrdraethol. Rwy'n gwerthfawrogi yn fawr cyfle i'ch anerch chi heddi. Dwi ond wedi bod yn aelod seneddol am dwy flynedd a hanner a gallai dweud i chi'n barod beth byddai eich afbwynt a isafbwynt fy ngyrfa i fel aelod seneddol. Yr eich afbwynt wrth gwrs ennill y referendwm yn 2011 a gweld y pryddeisiau dros i yn penteru lan yn Sir Gyfyrddin gyda Sir yn un yn hollol fyr ein bod ni'n gweld dyfodol ein dyfodol ni fel cymunedau yn rhan o wladwriaeth Cymreig. A wedyn yr ysafbwynt, jyst cyn Nadolig, yn Llundain, yn cael y newyddion am ffigurau'r cyfrifiad o'r gyfer Sir Gyfyrddin. A maen nhw'n drychu nefus, gostyngiad yn bell i tu hwnt i'r hyn yr oedd unrhywun yn disgwyl. A siaradwyr Cymraeg bellach, yn anffodus, yn leiafrif o fewn Sir Gyfyrddin. Y tro cyntaf yn ein hanes ni fel pobl. A mae'r sefyllfa felly pell tu hwnt i'r argyfwng. Gwynfor Evans wrth gwrs, o'n i'n darllen i gampwaith ar y ffordd lawr ar y tren i Llundain yn paratoi ar gyfer heddi yn ei gampwaith towards a national future. A gath y llyfr un i sgwennu yn 1975. A mae'n dyfynnu yn y llyfr Languages don't die naturally. They are murdered. As dim byd naturiol am drank yr iaith. Cynryf a fwy o ormes o wladwriaeth Brydeinig wedi arwain at sefyllfa lle mae'r Gymraeg yn lleafrif o fewn Cymru a bellach mae'n cilio fel iaith cymunedol yn ei gadarnleoedd. Yn sgil ymgyrchoedd pobl fel Gwynfor a'r mudiad cenedlaethol yn ei gyfandrwydd rwy'n credu bod ni wedi curo'r gormes strategol bwriadol hynny o fewn lefelau gwahanol o llywodraeth. Ond eto, mae'r wasg Brydeinig a hyd yn oed y wasg Gymreig yn gweld ymosod ar ei iaith Gymraeg yn fair game. A dros allo hyn ddim yn digon da, fel ni'n gweld yn ddiweddar o'r hanes hirt yn Ceredigion, hanes Blingo. Ni wedi cael nifer fawr o fuddugoliaethau, megis S4C, a yn y cynulliad wrth gwrs nath y glemblaid rhwng Plaid Cymru a'r Blaid Lafur gwthio trwyddo'r mesur iaith sy'n rhoi statws swyddogol i'r Gymraeg. Ond rwy'n wir yn credu bellach mae apathy gwleidyddol yw'r problem. Boed hynny yn y brifddinas ymryddraethol yn Llundain, o fewn Llywodraeth Cymru, neu tu ôl i fi fan hyn yn y workhouse yn Sir Gyfyrddin. Mae'r ymgyrch yma gan Cymdeithas Iaith felly yn hynod o bwysig. A mae fod yn dynodi bod ni ddim am weld y Gymraeg yn marw fel iaith cymunedol a bod ni'n mynnu gweithredu gwleidyddol. A fi'n credu mae yna her clir felly i gwleidyddion Cymru a gwleidyddion Sir Gyfyrddin. A mae'n warth nid oes neb yn un heddi yn cynrychioli arweinyddiaeth y cyngor Sir. Fe fydd pobl llawer mwy gwybodus na fi yn siarad yn hwyrach. Megis Kevin Campbell, bod unigolion sydd wedi aberthu bywyd yn gweithio yn y maes yma. Ond rwy'n credu mae nifer y bethau sefeinol byddai ni am weld fel aelod seneddol. Mae angen i Lywodraeth Cymru datgan yn glir ac yn ddiffiant ei bod yn warchod safle'r Gymraeg fel iaith cymunedol yn y gorllewin. Ac os yw'n edrych i'r hyn sy'n digwydd yn yr Iwerddon, mae gyda nhw'r geilltach wrth gwrs, ond yn rhan o'r broses hynny, mae'n ei weinidog penodol o fewn Llywodraeth Iwerddon
gwridog dros y geilltach. A fi'n credu mae'n hen bryd yr ystyried ar argyfwng mawr sy'n gwneud ni dros y degawd nesaf bod ni'n cael gweinidog penodol o fewn yn eistedd ar cabinet Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am y fro Cymraeg. Yn sicrhau gyda'r un swydd o sicrhau nid oes cwm pellach yn y canran ieithyddol a sicrhau nid yw polisiau Llywodraeth Cymru ymellach yn effeithio ar dranc yr iaith. A mae angen ar frys yn ymar ni i fabwysiadu system yn ermed jargon y gwasanaeth sifl sy'n neud y Gymraeg yn egwyddo'r trefniant canolog. Na'r fus wedi cyfeithi hwnna o Central Organising Principle. A mae hwn yn golygu y bydd y holl gwaith Llywodraeth Cymru, bydd y iaith Gymraeg yn ganolog i holl gwaith y Llywodraeth. Ar ben yn oll, mae angen i Llywodraeth Cymru a'r Llywodraeth Lleol fe'n Sir Gar sicrhau bod gyda ni'r ymodau economaidd y byddai'n cadw'n pobl ifanc ni sy'n moyn aros yn Sir Gyfyrddin bod ni'n gallu cadw nhw fan hyn gyda swyddi da iawn, boed hynny yn y sector breifet neu yn y sector gyhoeddus. A ni'n dweud ar y radio bore yma, Radio Cymru, yn siarad amdano'r rali yma heddi, dwi ddim gallu meddwl am unrhyw uwch swyddog yn unrhyw un o cyrff gyhoeddus sy'n gwasanaethu Sir Gyfyrddin, y sir lle mae'r canran, lle mae'r mwyafrif o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru, dwi ddim gallu meddwl am unrhyw uwch swyddog yn y gwasanaeth gyhoeddus sy'n siarad Cymraeg. Ar lefel awdurdod lleol, bryderaf bod angen newid polisi llwyr y maes economaidd, y maes addysg. Ni'n gwybod bod yna problemau enfawr o ran dilyniant addysg, ac yn enwedig cynllunio, lle mae tai yn cael ei adeiladu heb unrhyw ystyriaeth am alw lleol, a mae'r ystadau a'r datblygiadau tai yma yn dynistio profil ieithyddol cymunedau dros nos. A'r perwyl yma, a na'i gorffen gyda hyn, mae angen newid agwedd llwyr ymysg uwch swyddogion y cyngor sir tu ôl i fi. A mae angen newid personel arweinyddiaeth gwleidyddol y cyngor sir. A gallaf eich sicrhau chi bod hyn yn flaenoriaeth i fi a chyngorwyr Plaid Cymru dros y misoedd nesaf. Diolch yn fawr iawn am wrando a pob lwc a dymuniadau gorau i'r rali heddi.